Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la rasula wa la nabiyya ba'dah. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Amma ba'du, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Sidang jamaah salat subuh rahimakumullah. Segala puji dan syukur senantiasa kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke pangkuan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Pagi hari ini kita akan mengambil hikmah dari surat Yasin ayat 12. Kula yakin panjenengan kathah ingkang sampun hafal. Nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu sesungguhnya kami nuhyil mauta. Kami menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Allah Subhanahu wa taala menghidupkan orang-orang yang sudah mati. Dalam surat Al-Baqarah saja ada 5 kisah yang menerangkan kepada kita bahwa Allah menghidupkan orang yang mati. Kemudian di surat Al-Kahfi juga dijelaskan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan orang yang sudah mati selama 309 tahun, yaitu Ashabul Kahfi. Bahkan ada seorang nabi yang diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala menghidupkan makhluk yang sudah mati. Tasih kemutan, Pak. Nabi Isa. Nah ini kan cerita Nabi Isa niku hikmah kita yang luar biasa. Terus Nabi Isa itu pernah menghidupkan makhluk yang sudah mati. Ceritanya pun ngeten, Pak. Nabi Isa itu berdakwah kepada kaumnya dan para penderek, para pengikutnya Nabi Isa, orang-orang yang setia kepada Nabi Isa. Itu disebut dengan sebutan khawari. Kalau satu orang ya, kalau banyak orang berarti khawariyun. Mila menawi panjenengan nate mirsani enten yang ndamel organisasi khawari, itu maksudnya ya pengen mencontoh para pengikutnya, para pembelanya Nabi Isa. Nah, ternyata murid-muridnya Nabi Isa itu tidak semuanya baik-baik, Pak. Terus muridipun Nabi Isa niku nggih enten sing rada ndablek barang enterane, gitu. Pripun ceritane? Nah, suatu hari ada 2 orang muridnya Nabi Isa itu yang sowan kepada Nabi Isa. Ketika 2 muridnya ini sowan, kemudian Nabi Isa pun memberikan kepada kedua orang itu suguhan, Pak. Suguhanipun apa? Wujudipun niku roti. Tapi aneh, roti yang disuguhkan kepada Nabi Isa, kepada muridnya Nabi Isa, karena yang datang kepada rumahnya kepada Nabi Isa itu 2 orang. Ya mestine nggih, roti niku
jumlahipun namung 3, Nabi Isa setunggal, muridnya kalih kan ngoten. Tapi yang diberikan oleh Nabi Isa itu 4. Sehingga kalau 4 dibagi 3 orang berarti masih tersisa 1. Saya turas tunggal. Maka ketika itu setelah ngobrol banyak, ya memberikan wejangan kepada muridnya, Nabi Isa ini punya keinginan, punya hajat. Maksudnya qadaul hajat, pengen ke belakang. Tak neng berisik ya. Nggih. Lajeng Nabi Isa ten wingking. Bibar rampung saking wingking, balik menika roti ingkang cacahe sekawan niki pun sudah setunggal. Loh, lah rotiku mau neng kene turah siji kok ilang iki. Tanglet kalih muridé. Lah iki rotiku sing mangan sapa? Murid yang kalih niki jawab sami-sami jawab, mboten ngertos. Lah nek wong loro ora ngerti terus sing njibuk sapa? Mboten ngertos. Kan nggih lucu. Rotine 4 dadi nek situ. Akhiripun oh ya wis ra apa-apa. Barang pun diparingi nasihat, paringi ilmu, paling wejangan, akhirnya Nabi Isa ngajak keluar, yes, kabeh padha melu aku. Ndereke Nabi Isa medal. Sampailah mereka bertiga ini bertemu dengan sungai. Ketemu kali-kali Pak, niki mboten saged kudu nyebrang. Perjalanan jauh gitu. Kok ketemu kali kudu nyebrang. Padahal mboten enten getek, mboten enten perahu, mboten enten napa niki jembatan, uwat mboten enten. Terus muridipun Nabi Isa tanglet, pripun Nabi Isa niki kedah nyebrang mboten enten nggih nyebrang, kula mboten saged nglangi. Ya wis. Kabeh gocekan tanganku, sing siji gocekan tangan, siji gocekan tangan kiwa, Nabi Isa ndonga, Nabi Isa niku saged melampah sak nginggilipun toya, Pak. Bismillah. Dungane Nabi Isa, ya mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa, nyebrang pun dugi seberang mriko. Nabi Isa kemudian menggunakan mukjizat itu untuk bertanya kepada kedua muridnya, piye? Do percaya marang Gusti Allah toh? Oh nggih, kula pitados. Pitados kalih Gusti Allah. Ya percaya nek aku utusan Gusti Allah? Nggih, kula pitados panjenengan niku utusanipun Gusti Allah. Lah terus rotiku sing mangan sapa? Takoki rotiku sing mangan sapa? Mboten ngertos. Lho, kok lucu percaya Gusti Allah pitados. Aku utusan Gusti Allah pitados, tapi bareng tak takoki roti kok ora ngerti. Nah, akhiripun dipun lajengaken, oh ya wis ra apa-apa. Akhiripun Nabi Isa melampah, dilajengke perjalanan, ketemu dengan 3 ekor kidang, Pak. Enten kidang niku sing kalih niku alit, nggih ta, Pak. Sing setunggal niku ageng, sing ageng niki mboke. Nggih. Ibunya kidang itu, orang tuanya kidang itu. Lah yang kecil kedua ini anaknya. Tapi meninggal, mati. Kidangnya pun mati, sing kalih lagi kaya kidang telu kok mbokane mati terus anakane engko sing ngopeni sapa. Akhiripun muridipun Nabi Isa lajeng usul, mbok panjenengan niku ndonga kalih Gusti Allah, wong panjenengan niku utusane Gusti Allah. Mbok menawi dipun kabulaken. Oh iya, ndonga Nabi Isa. Bareng panas sampun ndonga lajeng diceblek oleh Nabi Isa. Kum biidznillah. Ayo, tangi yo, krana Gusti Allah diceblek. Tangi, Pak. Kidang sing pun mati niku iso tangi, urip melih. Nabi Isa tanglet kalih muridipun. Piye? Percaya karo Gusti Allah? Nggih, kula pitados. Percaya yen aku utusan Gusti Allah, pitados. Lah rotiku sing mangan sapa? Mboten ngertos. Kalih Gusti Allah ditakoki percaya, Nabi Isa utusan Gusti Allah percaya ning bareng ditakoki roti kok mboten ngertos, kan lucu. Oh ya, ora apa-apa. Golek cara melih. Iki rotiku sing mangan sapa? Golek cara. Akhiripun melampah melih, lah kepanggih kalian di tengah hutan itu ada tempat, ya istilahnya istirahat tengah hutan. Istirahatan tengah alas niku kalih dolanan lempung. Nabi Isa itu mengambil
apa namanya? Tanah liat gitu dibundur didamel bal ngeten lho Pak. Kados sak gedene bal kasti niku dibunderi dadi bal kasti gitu. Cacahe sekawan. Iki meh tak dongani muga-muga krana dungane nyuwun Gusti Allah dikabulke. Lah dengan dongane apa? Arep tak suwun supaya bal sing gedene sak gedene bal kasti iki dadi emas. Gitu? Dadi emas. Didongani dadi emas, Pak. Cacahe sekawan. Loh, lah kok sekawan niku? Kan niki jumlahe 3. Ora apa-apa. Sing siji jatahe sing mangan rotiku. Jadi sing mangan rotiku. Nah ya percaya to? Percaya kula. Gusti Allah wonten percaya panjenengan niku utusanipun Gusti Allah. Lah rotiku sing mangan sapa? Kula. Wong loro ngaku kabeh, Pak. Kula sing mangan roti. Mergo pengen entuk emas. Oh, kaya mengkono kuwi ya. Ya, nek ngono caramu saiki wiwit dina iki aja dadi muridku. Emase peken demen wong loro, mulai wiwit dina iki pisah. Jawabe penak mawon. Mboten napa-napa, mboten dadi murid jenengan. Sing penting entuk emas. Lha ngeten iki. Dereng rampung niku ceritane. Lajeng seneng Pak. Nabi sampun kisah tindak menika sing kalih seneng untuk emas loro-loro dilang-ilang untuk emas. Walah untuk wong setunggal tiak angsal kalih to. Tasih ten alas niku. Wah saking senenge dilang-ilang. Delalah enten perampok. Begal wong loro cara cahe begal niku kalih, Pak. Ayo. Milih nyawa apa emas. Nek pengen selamat emas gawe rene. Waduh, do wedi. Waduh, piye iki emas loro emane manis. Ngeten mawon. Penak-penakan model kula sih dereng pengen mati kok. Niki emas cacahe 4. Padha oleh slamete, padha oleh penake emas niki kula dum. Jenengan entuk loro, jenengan setunggal-setunggal. Dadi mergo emas cacahe 4 nggih, sekawan. Niku wau sing kalih nggih perampok sing kalih wau, sing kalih nggih mantan muridipun Nabi Isa. Oh, pun adil loh, adil. Selamat, Pak. Pun entuk emas kabeh. Nah, akhiripun bareng pun entuk emas kabeh, Gusti Allah nurunaken udan Jawa. Jawa Pak deres dangu sangat. Wiwit siang dumugi sonten mboten terang-terang. Nganti do keluwen mergo ngiyup ten jero guwa. Terus keluhan mboten enten manganan. Akhiripun do rembukan lah nek ngene carane mengko mati kaliren ora ana panganan. Lah piye? Saiki golek panganan metu. Lah sing metu terus apa? Ya ben adil sing grupe perampok mau setunggal, sing mantan Nabi mantan murid Nabi mau setunggal. Dadi sing kalih niku medal golek panganan, sing kalih nunggu ten jero guwa. Ning komposisine tetep padha, Pak. Sing medal niku kalih niku siji perampok, siji mantan murid Nabi Isa, sing ten jero guwa, siji perampok, siji mantan murid Nabi Isa. Pun disepakati ya mangkat. Budal sing kalih budal. Golek napa panganan tumbas ten pasar. Ternyata sing budal niki genengan, Pak. Wah, awake dikir rekoso ya. Lah rekoso pripun? Lah iya to, wis padha leh nampa emas, kono golek panganan. Engko emase suda nggo tuku panganan. Lah kok kono ngenteni penak ning jero guwa. Lah piye penake? Ini wae. Engko emase ben kena awake dhewe, panganan sing digorono diiseni racun. Supaya napa? Engko diiseni racun, nek pun diiseni racun, kono mati, emase didum wong loro. Wah, matuk. Ternyata, Pak, sing ten jero gua niki nggih pikirane elek meleh, Pak. Wah, iki umpama wong loro kae mau mati, awake dhewe entuk emas loro-loro. Lah piye carane? Anu mawon, goleke watu sing gedhe,
nang ngarep gua mengko nek wong loro teko dibleki watu ben mati. Dadi sing mangkat golek panganan duwe rencana elek, sing ten jero gua nggih duwe rencana elek. Nah, terus pun sing kalih wau pun entuk panganan didahar ten mriko, terus ajeng balik ten nggen gua diiseni racun. Ah, mati wira. Lah dibeto ten alas meneh. Nembe dumugi ngajeng mulut gua niku wau. Gitu. Sing setunggal ngebloki watu gede disenggolke ngebloki wong loro, sing loro kuwi mati. Wah seneng keplok-keplok, mati entuk Mas. Ayo mangan sik. Mangan kabeh malah melu mati kabeh. Lah niku sampyo malah. Terus Nabi Isa itu pernah diberi kesempatan oleh Allah Taala untuk menghidupkan makhluk yang sudah mati. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, Allah SWT menyebutkan inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan sesuatu yang sudah mati, wa naktubu dan kami catat ma qaddamu apa yang telah mereka kerjakan. Jadi yang dicatat oleh Allah SWT melalui malaikat-malaikatnya itu yang pertama adalah apa maqaddamu. Satu, maqaddamu yaitu apa yang mereka kerjakan. Amal-amal kita ini dicatat oleh Allah SWT. Yang kedua, ternyata yang dicatat bukan hanya yang kita kerjakan. Yang kedua adalah wa asarohum dan bekas-bekas amal mereka. Jadi mboten namung amalipun, tapi bekas amal itu dicatat. Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin, dan segala sesuatu itu kami catat, kami simpan dalam catatan yang nyata. Jadi mboten saged endo. Sekecil apapun apa yang kita kerjakan itu dicatat oleh Allah Taala. Satu, amal yang kita kerjakan, yang kedua adalah bekas-bekas amal kita. Yang menjadi pertanyaan dari para ulama adalah kenapa Allah SWT menyebutkan bahwa yang dicatat dari amal kita ini satu amalnya, dua bekasnya. Maksud dari bekas wa asarohum, bekas amal itu seperti apa? Maka Imam Ibnu Katsir rahimahullah beliau menyebutkan tentang makna daripada asarohum, bekas-bekas amal itu. Makna yang pertama disebutkan oleh beliau, yang dimaksud dengan bekas-bekas amal itu adalah jejak-jejak kita selama kita beramal. Bekas-bekas yang kita tinggalkan selama kita beramal. Itu dicatat oleh Allah Taala. Dalilnya apa? Dalilnya pun pernah suatu hari kaum Bani Salamah, itu satu kaum di masa Rasulullah yang tinggal paling jauh dari masjid. Umpama mriki sing paling tebih piyambak ngoten nggih. Lah niku kaum Bani Salamah, RT sing paling adoh di wingi masjid. Niku sowan kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kami itu tinggal di sebuah kampung yang kampung kita ini paling jauh dari masjid. Sehingga ketika kami ingin melaksanakan sholat berjamaah, kami harus berangkat lebih dulu supaya waktunya sampai. Kami mohon izin kepadamu ya Rasulullah, kami akan menjual tanah kami akan menjual pekarangan kami akan menjual rumah-rumah kami. Ajeng kula dol mawon. Supaya napa? Supaya entuk mungkin nek kula dol kula saged tumbas lemah utawi tempat yang dekat dengan masjid. Enten boten Pak, kira-kira jenengan sing kagungan gagasan enten niku. Boleh aku mendino nang masjid tak doyong ini tak dole omahe. Wonten. Wah, saking semangate gitu. Saniki cedhak kabeh mboten sing adoh. Saking semangate niku. Dadi pengen didol. Kanjeng Nabi ngendika, jangan kamu jual. Inna aktsarakum tuktabu. Inna aktsarakum tuktabu. Inna aktsarakum tuktabu. Jangan kalian jual rumah kalian karena sesungguhnya bekas-bekas amal kalian itu dicatat oleh Allah Taala. Jadi kalau saya nggih kalau ganti bahasanipun Rasulullah, kalau terjemahkan sendal-sendal kita yang kita beli sejak
baru kemudian kita gunakan dingge masjid nganti bolong niku dicatet, Pak. Oh iki lho, sendal iki amoh gara-gara nang masjid. Sarung kita yang dulu masih baru sakniki nganti ngepir-ngepir. Gitu, nyun sewu. Nganti amoh, gitu. Ibu-ibu niku nggih, rukuh sing ndek putih sakniki dadi coklat. Nanti ngepir-ngepir. Itu dicatat bekasnya. Mungkin kalau yang bapak-bapak ngestok kendaraan gitu, rodone sing ndek ben bathikane sing anyar sakniki pun walus gara-gara masjid. Itu menjadi catatan. Bekas-bekasnya itu tertulis gitu. Termasuk Bapak Ibu yang mungkin hari ini sambil menyelesaikan pembangunan masjid panjenengan gitu ikut membantu dalam bentuk mungkin AC-nya, mungkin batu batanya, mungkin keramiknya yang dulu kinclong sakniki semakin dipakai untuk sholat jamaah terus Jumatan amal soleh menjadi aus gitu, pun sedati amoh. Itu tercatat di sisi Allah Taala. Berarti kita diperintahkan oleh Allah Taala untuk meninggalkan bekas amal soleh sebanyak-banyaknya. Ya, sebanyak-banyaknya. Bukan hanya ke masjid. Bukan hanya ke masjid. Berangkatnya kita mencari nafkah untuk menghidupi keluarga. Sehingga jaket sing dewen kuandel gitu. Dan irong sakniki dadi blawu-blawu amoh gara-gara nyambut gawe gitu. Kendaraan yang dulu lama karena kita gunakan untuk mencari nafkah, menghidupi keluarga karena melaksanakan perintah Allah, itu tercatat semuanya bekas-bekasnya. Maka marilah kita cari, kita perbanyak bekas-bekas amal soleh itu, karena bukan hanya amalnya yang dicatat, tapi bekasnya juga dicatat. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, Imam Ibnu Katsir rahimahullah boleh menyebutkan bahwa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yasin ayat 12 itu, makna yang kedua adalah bukan bekasnya tetapi pengaruh dari amal itu. Jadi yang dimaksud dengan asarohum, bekas-bekas itu adalah kekuatan pengaruh dari amal itu. Sejauh mana pengaruh itu kepada mempengaruhi orang lain. Dalilnya apa? Man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Barang siapa yang meninggalkan contoh yang baik, memberikan contoh yang baik, fa'umila biha ba'dahu, maka kemudian orang lain mengerjakan amal itu setelah dia, maka dia mendapatkan pahala yang jumlahnya sama dengan sejumlah orang yang menirukannya tanpa mengurangi pahala yang sedikit pun. Jadi ketika bapak-bapak mumpami bar salat maghrib, panjenengan maos Al-Qur'an, TV ini dipateni, HP disingkirke bibar maghrib, pokoknya maca Al-Qur'an, panjenengan mboten sah ndhawuhi putra, mboten sah ndhawuhi wayah, wis pokoke kendel buka Quran. Karena panjenengan maos Quran, putra wayah panjenengan kakung maca Quran. Akhirnya putra wayah do melu maca Quran terus, akhirnya merutin. Karena panjenengan membaca Al-Quran, orang lain termotivasi untuk mengerjakan amal soleh itu. Panjenengan mendapatkan pahala yang sama jumlahnya. Panjenengan merintis pengajian, gitu. Merintis pengajian yang dulu nggak ada pengajian, sekarang ada pengajian. Banyak orang termotivasi untuk mengerjakan amal soleh karena pengajian itu. Maka itu akan menjadi ATM amal kita, ya, meskipun kita sudah meninggal. Al-musabbibu kal mubasyarah. Orang yang menjadi sebab wujudnya suatu amal, dia mendapatkan pahala persis seperti orang yang mengerjakan. Maka infak sedekah itu. Misalnya panjenengan biasanya Jumatan niku ngisi kotak warnanya abu-abu. Abu-abu niku pinten, Pak? 2000. Wah, aku pisan-pisan tak nyangking sing warnanya abang. Lah jenengan nyemplungi kotak, itu tidak selalunya nyemplungi kotak niku ndak didelikke mboten mesti, mboten kudu. Selama panjenengan kita ini mampu menjaga keikhlasan amal. Nggo contoh lah, abang mboten sandi diketokke mawon. Ulah. Pak takmir masjid iki saiki cemplungane abang. Lho ki potongane abang, aku sesuk tak nyangking sing biru. Yang lain sak masjid mengikuti contoh itu. Maka itu menjadi motivasi
orang lain untuk mencontoh. Ini menjadi tabungan amal kita. Maka orang yang paling bahagia, orang yang paling beruntung itu adalah orang yang sudah meninggal tetapi amalnya, pahalanya itu tetap terus mengalir karena kita mampu memberikan menjadi pionir dari sebuah amal soleh yang kita munculkan, yang kita gagas sehingga menjadi motivasi tersendiri bagi orang lain. Sehingga potensi kebaikan yang bisa kita dapatkan itu semakin luas. Ya. Sejauh wawasan kita, ilmu pengetahuan yang kita miliki, dimanapun kita meletakkan kebaikan, sehingga orang lain akan mencontoh. Tidak selalu berhubungan dengan masjid. Ya. Misalnya penjenengan memberi contoh kepada di tempat kerja misalnya. Memberi contoh kepada murid-murid, memberi contoh kepada lingkungan, gitu, resik-resik, nyapu, nopo-nopo, memberi motivasi yang baik, sehingga amal itu kemudian dicontoh orang lain. Itu menjadi catatan kita. Semakin besar pengaruhnya, semakin besar amal kita. Mula Kanjeng Nabi niku ganjarane pun mboten enten sing ngungkuli, Pak. Kenapa? Karena tidak ada orang yang beramal soleh hari ini kecuali amal itu termotivasi oleh amal yang dikerjakan oleh Rasulullah SAW. Maka pahalanya Rasulullah SAW luar biasa. Kenapa? Semua orang yang hidup di dunia sampai hari kiamat, mereka semuanya beramal karena termotivasi oleh amal Rasulullah SAW. Tidak ada orang yang sholat tahajud malam hari kecuali karena melihat kisah Rasulullah SAW. Beliau tidak pernah meninggalkan sholat tahajud. Tidak ada orang yang sholat subuh hari ini kecuali karena mereka pernah mendapatkan penjelasan bahwa Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan sholat tahajud, sholat subuh berjamaah. Tidak ada orang yang melaksanakan puasa. Tidak ada orang yang beramal soleh. Bahkan para sahabat pun mereka juga mendapatkan pahala karena banyak sekian juta orang mencontoh amal para sahabat. Mila Allah Ta'ala menyebutkan tadi, yang kita kumpulkan, yang akan menjadi tabungan amal soleh kita, satu, amal soleh itu sendiri, dua, bekas-bekas dari akibat dari amal soleh itu, yang ketiga adalah pengaruh dari amal soleh yang kita kerjakan. Sehingga ketika amal soleh yang kita kerjakan itu kita terus menerus kita kerjakan, insya Allah tabungan amal solehnya menjadi banyak, tetapi di sisi lain juga akan memberikan pengaruh kepada kondisi hati kita. Bapak Ibu, amal soleh yang kita tindakan itu memberi pengaruh kepada hati kita, Pak. Semakin banyak amal soleh yang kita kerjakan, akan semakin mampu membersihkan hati kita. Ampun ngantos enten tiang, gitu. Napa niku? Tidak mampu membersihkan kondisi hatinya karena memang kurang amal solehnya. Terus niku enten ceritane enten tiang napa bernazar, Pak. Dia sakit. Dia tuh sakit bertahun-tahun tidak sembuh-sembuh. Akhirnya dia pun kemudian bernazar. Aku engko tak sedekah. Muga-muga nek sedekah mari. Ya, nyemplungi kotak infak teman jin. Nyemplungi kok mboten mari-mari. Apa meneh ya? Tak nazar meneh. Engko nek muga-muga tak nggo poso. Dinggo poso, Pak. Mboten mari. Terus piye meneh? Akhirnya dia sowan kalih kiai. Mbah Yai, kula niku sakit enten niki pun duangu mboten mari-mari. Kula niku nazar niki mboten mari, nazar niki mboten mari. Niki kula duwe duit, duwe harta niku rada kathah. Lah pinten? Nggih nek dirupiahke niku kira-kira 5 miliar. Niku supaya duit 5 miliar niki napa? Kula sedekahke terus kula saged maring ibadah niku kula sedekahke sinten? Ya. Sedekahno marang anak turune setan. Lah, anak turune setan niku sinten? Mbah Yain mau nerangke. Siji, pertama serahkan kepada para peminum khamr. Orang yang setiap hari minum khamr. Nomor loro, para pezina. Nek nomor loro ora ana, nomor telu, sedekahno wong sing util dhewe sak desamu. Wah. Akhiripun tiyang niki goleki, Pak, madosi.
ketemulah dia dengan seorang peminum khamr yang setiap hari minum khamr. Nah, kawan. Mas, kula niki duwe lara ning lara kula mboten mari-mari cudhek kula. Kula niku nadar, kula pun sowan Mbah Yai paring nasihat supaya sedekah. Lah niki kula niku jenengan kula paringi sedekah duwite 5 miliar. Lah kok iso? Kok iso milih aku? Lah Mbah Yai niku dawuh sedekahno marang anak turune setan. Anak turune setan ini enten 3. 1 tukang minum khamr, 2 seorang pezina, dan 3 seorang yang paling bakhil di lingkunganmu. Lah kula candhain jenengan niku tukang omben-omben. Lah ternyata sing tukang omben-omben mau nesu. Ora yo aku ora. Mboten trima dikanani ngoten niku. Wah, akhirnya mboten sida. Pindah melih kepada seorang yang ya wanita nakal. Diceritake melih. Nah, ini kan. Lah wanita nakal niki mau diparingi dhuwit niku ning mergo dicap ngoten niku mboten trima yo ora iso. Gak matuk. Aku wong ora tau ngono kuwi kok mbok tuduh ngono. Wah. Terakhirlah dia datang kepada orang yang seorang yang dipandang bakhil di lingkungannya. Sowan, nah niki kula niku ajeng sowan panjenengan kula tak crita. Ya, critane sedaya. Lah barang pun cerita, lah duitnya piro? Duitnya 5 miliar niki. Oh iya. Lah kok ora takok ya? Ngopo tak sedekah ke 5 miliar? Nah, akhiripun ngeten nih, Mbak. Kula niku ceritane kula kan golek wong sing paling util dhewe sak desa niki. Lah kula petani setunggal-setunggal niku kok ketoke jenengan. Mbak niki mau ora apa-apa aku diarani wong util, sing penting entuk duit 5 miliar. Bapak Ibu, niki penyakit yang kadang-kadang penyakit bakhil itu bisa diterapi dengan kita meningkatkan amal soleh. Tapi amal soleh itu akan berpengaruh, meskipun sedikit banyak akan memberikan pengaruh. Mila kula matur dumateng panjenengan, monggo dengan motivasi surat Yasin ayat 12. Marilah kita memberikan motivasi kepada diri kita bahwa amal soleh yang kita kerjakan itu bukan hanya dicatat amal solehnya, tapi ada 3. Ya, yang pertama amal soleh itu sendiri, yang kedua adalah bekas-bekas amal soleh itu, yang ketiga adalah pengaruh dari amal soleh itu, dan semua amal soleh itu semakin lama kita kerjakan akan mampu memberikan pengaruh kepada hati kita, sehingga penyakit-penyakit hati kita akan semakin lama semakin hilang, termasuk penyakit bakhil. Insyaallah menika ingkang saged kula aturaken, kathah lepat anggen kula matur nyuwun pangapunten saking kula cekap billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.